Hola a todos en Bogotá. Les voy a contar los secretos para arreglar su lavadora rapidísimo. Así es, como un profesional. Primero, desconéctenla para estar seguros. Revisen el filtro para ver si está tapado. Límpienlo si es necesario. Asegúrense de que las mangueras no estén dobladas y que estén bien conectadas. ¿Todavía tienen problemas? Llámenos para un servicio ecológico, transparente y amigable. Recuerden, estamos aquí para que lavar sea facilito. No se estresen, que con nuestra ayuda experta todo queda limpio y fresco.